Amos. Peraulis di Amos, un dai piorârs di Tecoe, che al à viodût une vision cuintri di Israel tai dîs di Ozie, re di Gjude, e tai dîs di Gjeroboam, fi di Joas, re di Israel, doi agns prin dal taramot. Al disè: Il Signôr al rugnarà di Sion, e di Gjerusalem al butarà fûr la sô vôs, e a fasaran corot lis pradariis dai pastôrs, e la spice dal Carmel si secjarà. Il Signôr al à dit cussì: Par trê delits di Damasc e par cuatri no fasarai tornâ indaûr la mê sentence, parcè che a àn batût cun batadoris di fier il Galaad. O mandarai il fûc dentri de cjase di Casael, e al glotarà i palaçs di Ben-Adad. O crevarai il gatar di Damasc, e o fruçarai la int di Bicat-Aven, e chel che al à la mace di re a Bet-Eden. E il popul di Aram al larà presonîr a Chir, lu à dit il Signôr. Il Signôr al à dit cussì: Par trê delits di Gaze e par cuatri no fasarai tornâ indaûr la mê sentence, parcè che a àn menât vie i prisonîrs dute la int, dal prin al ultin, par metile tes grifis di Edom. O mandarai il fûc dentri des muris di Gaze, e al glotarà i siei palaçs. O fruçarai la int di Asdod, e a Ascalon chel che al à la mace di re, e o slungjarai la mê man cuintri di Ecron, e a muraran i filisteos restâts. Lu à dit Adonai, il Signôr. Il Signôr al à dit cussì: Par trê delits di Tir e par cuatri no fasarai tornâ indaûr la mê sentence, parcè che a àn metût tes grifis di Aram dute la int menade vie, e no si son visâts dal lôr pat di fradis. O mandarai il fûc dentri des muris di Tir, e al glotarà i siei palaçs. Il Signôr al à dit cussì: Par trê delits di Edom e par cuatri no fasarai tornâ indaûr la mê sentence, parcè che i à corût daûr cu la spade di so fradi, al à scjafoiât il bon cûr dentri di se. La sô ire e slambrarà in eterno, e la sô rabie e vegle simpri sore di lui. O mandarai il fûc in Teman, e al glotarà i palaçs di Bosre. Il Signôr al à dit cussì: Par trê delits dai fîs di Amon e par cuatri no fasarai tornâ indaûr la mê sentence, parcè che a àn sbudieladis lis feminis di Galaad che a spetavin, par slargjâ ancjemò di plui il lôr confin. O impiarai il fûc dentri des muris di Rabe, e al glotarà i siei palaçs, cun grant sunôr te dì de bataie, cun grant burlaç te dì de boadice. Il lôr re lu menaran vie presonîr, lui insiemi cui siei princips, lu à dit il Signôr. Il Signôr al à dit cussì: Par trê delits di Moab e par cuatri no fasarai tornâ indaûr la mê sentence, parcè che ur à dât fûc ai vues dal re di Edom, par fânt cjalcine. O mandarai il fûc in Moab, e al glotarà il palaç di Cheriot. Moab al murarà cun grant fracàs, cun batabui, cul sunôr de trombe. O fruçarai li di lui ancje il judiç, e insiemi cun lui o coparai ducj i siei princips. Lu à dit il Signôr. Il Signôr al à dit cussì: Par trê delits di Gjude e par cuatri no fasarai tornâ indaûr la mê sentence, parcè che a àn butade di bande la leç dal Signôr e no àn metût in vore i siei comandaments. Jo àn fats lâ fûr di strade li lôr falsetâts, che i lôr vons a son lâts daûr. O mandarai il fûc in Gjude e al glotarà i palaçs di Gjerusalem. Il Signôr al à dit cussì: Par trê delits di Israel e par cuatri no fasarai tornâ indaûr la mê sentence, parcè che a àn dât vie il just pa la rint e il puar par un pâr di sandui. Lôr, che a tibin tal pulvint de tiere il cjâf dai misars e che ur sierin la strade ai biâts. Un om e so pari a jentrin li di une stesse fantate cul fin di sporcjâ il gno non sant. Sun vistîts pegnorâts si distirin dongje di ogni altâr. A scolin il vin strafuît cu lis multis te cjase dal lôr Diu. E pensâ che propi jo o ai svinidrît dedant di lôr l'Amoreo, che al jere alt come i cedris e al jere fuart come il rôl. E o ai tiradis vie lis sôs pomis di adalt e lis sôs lidrîs di sot. E pensâ che propit jo us ai fats vignî sù de tiere dal Egjit e us ai menât pal desert par 40 agns, par che o ereditassis la tiere dal Amoreo. O ai fat vignî fûr profetis framieç dai vuestris fîs e nazireus framieç dai vuestris zovins. No ese mo cussì, fîs di Israel? Sentence dal Signôr. Ma vualtris ur vês dât di bevi vin ai nazireus e ai profetis ur vês ordenât: No steit a profetâ. Ve, jo o stoi par ciulâ sot di vualtris come che al ciule il cjar cuant che al è cjamât di balçui. E chel che al à buine gjambe nol rivarà a scjampâ, e il fuart lu tradissarà il so valôr. E il valorôs nol rivarà a scapolâ la sô anime. E chel che al è brâf a trai cul arc nol varà saldece, e il svelt di pîts no le scapolarà, e chel che al guide i cjavai nol scapolarà la sô anime. E il plui fuart di cûr fra i valorôs, in chê dì al scjamparà crot. Sentence dal Signôr.